Күндү көрөөччүлэр, саҥа күҥҥэ дьиэ кэргэн сылыгар анаан биһиги араас улуустартан интэриэһинэй сюжеттары көрөбүт. Ол курдук бу материал Таатта улууһуттан кэллэ. Саҥа үүммүт Айыыһыт сылыгар Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн Саха сиригэр оҕо саас, онтон Таатта улууһугар таптал, эрэл, итэҕэл сылларынан биллэриллибит. Бу туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит кэпсииллэр. Дьиэ кэргэн таптал, өйдөһүү, өйөһүү төрдө. Оҕолору үтүө, чиэһинэй уонна сиэрдээх буоларга иитэр-үөрэтэр. Дьиэ кэргэн сыаннастарын, үгэстэрин харыстыыр, сыһыанын бөҕөргөтөр инниттэн дойдуга биллэриллибит дьиэ кэргэн сылыгар Таатта үлэни өрө туппут бастыҥ ыаллара сыл бэлиэтин туттулар. Би биэс оҕолоохпут. Кэргэним Михайлова Анастасия Александровна. 2 тыһыынча ыал буолбуппут. Дьиэ кэргэн диэн онтон өйдөһүү, өйөһүү, таптал баар буолуон наада. Уонна главное бэйэ-бэйэни оттон өйдөһөн, өйөһөн буллаа Иннин хоту баран иһиэххэ наада. Дьиэ кэргэҥҥэ элбэх күүс-көмө буолара буолуо диэммит итэҕэйэбит. Онно элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ элбэх туохтар күүс-көмө, өйөбүл буолуо диэммит эрэнэбит. Хас биирдии оҕо дьоллоох оҕо сааска, сылааска уонна тапталга улаатыахтаах. Хас биирдии оҕо сайдарыгар, талаанын арыйарыгар, кыаҕын туһанарыгар услуобуйа баар буолуохтаах диэн Ил Дархан бэлиэтээн туран, үүммүт сылы оҕо саас сылынан биллэрбитэ. Бу күн улуус бастыҥ үөрэнээччилэрэ, чинчийэр үлэҕэ ситиһиилээх оҕолор сыл арыйар үрдүк чиэһи сүктүлэр уонна улуус салалтатыттан, үөрэх салаатыттан дьоһун бэлэҕи туттулар. Саха филологиятын салаатыгар Алампа хоһоонноругар бэйиэт на поэзия тиэмэтэ диэн суолталаах дакылаатынан лауреат үрдүк аатын ыларга ситистим. Онно Барҕарыы национальнай фонда академик Петр Алексеевич Слепцов аатынан премиятынан наҕараадаламмыппыттан олус үөрдүм. Учууталбын, күүс-көмө буолбут киһибэр Галина Федоровнаҕа им барҕа махталбын тиэрдэбин. Биһиги кулун тутар ыйга Москва уонна Санкт-Петербург куоракка 17 оҕо буолан барыыбыт кэлиибит ороскуотун төлүүр сертификат туппутуттан олус үөрдүм уонна соһуйдум. Биһиги өссө да улууспут чиэһин ситиһиилээхтик көмүскүөхпүт диэн эрэнэбин. Дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэн тахсар истиҥ иэйии, олоххо бигэ туругу биэрэр сүдү күүс, чиэһинэй иллээх буоларга иитэр итэҕэл, бары бииргэ сомоҕолоһон, үүммүт сылга таптал, эрэл, итэҕэл эҥэрдээх, эрэллээхтик олохпут уйгутун оҥостон, табыллыы, тупсуу, сайдыы суолунан айанныахха. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта.